Nah, PTR-nya lagi OTW ke Puncak Kayu Duo, sanak. Akan dinas hari ini. Untuk pemadatan bahu jalan kelas S di Puncak Kayu Duo, Jalan Baru Pariaman Panjang. Ko Pak kito lah sampai, sanak, dari Bangkinang beliau mah. Air Tiris. Air Tiris. Hadir di Kadai Bambu Juna, sanak, Selasa, tanggal 4 November 2025, sekitar jam 10 lewat 45, sanak. Sampai. Tuh, dari sini bisa nampak laut, sanak, tuh. Tuh. Jadi sekitar 28 kilo lagi sampai ke pantai. Apo tu, Tarusan, apo? Tarusan tu, Pak. Tarusan, ya? Tarusan tu. Api-api. Masya Allah. Api-api udah sampai. Nah, insya Allah beliau nanti tanggal 19 Desember dengan rombongan akan datang sini. Ah, iya, betul, betul, betul. Tadi perjalanan lewat Kelok Es memang agak. Iyan, cubo ko mah, Iyan. Nak nengok lang Kelok Es tu. Kan. Nak. Air Tiris dari Bangkinang. Bangkinang. Ah, jauh tu. Kampar kan? Alhamdulillah, lah makan sanak kito, sanak. Iyo. Cubo makan di kampuang kito kan. Di Kadai Bambu Juna kini, sanak, kito. Apo namo tu? Kadai Bambu Juna. Ah, iyo. Tu. Di Kadai Bambu yang viral tu mah, sanak, udah kito lah sampai. Bambu Juna. Ini bambu semua. Makan, Bang. Yap, lanjut, Bang. Itu jalan panjang yang bambu kita. Yap. Tu. Dari ma Ibu tadi, Bu? Dari Muaro Labuh. Oh, dari Muaro Labuh, sanak. Ko beliau baduo. Jo motor tadi, Pak? Hah? Jo motor jo tu? Jo motor. Oh, jo motor beliau, ha. Maso yang mudo-mudo kalah dia dengan senior, Pak. Ko beliau ko dari Muaro Labuh, sanak. Iya, yang abang ko dari Bangkinang. Saya dari pesisir, selatan, terus Muaro Labuh. Jalannyo rancak. Jalan rancak. Mudah-mudahan lah. Ado tamu. Ya. Makan ni, mak kito, sanak. Ini kelas S untuk bahu jalan, sanak, yang ada di Puncak Kayu Duo. Okay, good, good, good. Ini pangangkutan. Wah. Ini pangangkutan kelas S, sanak, untuk bahu jalan yang ada di Puncak Kayu Duo. Hari ini Selasa tanggal 4 November 2025. Oke. Yup. Hati-hati, sanak, hati-hati. Jadi nanjaknya udah lebih santai sekarang, sanak. Nah, ini Scoopy. Nanjaknya lebih santai. Ya, dulu tanjakan yang lama sana, kita di atas sana dulu. Jalannya di atas sana, ini turun sekitar 2-3 meter ke bawah sini jalannya. Kalau yang Kayu Duo dulu di puncak sana, dipotong turun ke bawah sini. Ini udah jauh turunnya sana. Kalau dulu nanjak sadis di puncak Kayu Duo, nah, tapi hari ini udah lebih aman, udah lebih nyantai. Namun harus tetap hati-hati sanak, karena jalan ini berbelok dan turun. Jadi bagi yang tidak hati-hati memang agak beresiko. Tapi insya Allah kalau berhati-hati, insya Allah aman sanak. Rame ni, rame. Sudah tiba. Hati-hati, hati-hati. Siap. Nah, kalau kita lihat pemandangan ke arah bayangnya tu sanak tu. Tu ke arah api-api. Jadi dari sini bisa mandang ke arah laut tu, kelihatan pulau sanak yang ada di api-api tu. Tu. Yap, hati-hati. Oh. Yap. Lanjut sana, lanjut. Siap. Siap. Nah, ko ado gulai gariang samo mungkuih sanak. Nah, itu lah makan di sanak. Ko buek a, Mak Ji? Buek sayua. Oh, buek sayua, Mak Ji, sanak. Ko mak kadai lah. Sayua awak sanak. Sayua. Sawi. Iya. Nak buek lah. Ekor, ekor. Ka ikua nan kancang. Lado agak padas ya, Bang? Serius, Kak? Rekam. Ah, aku udah, aku suko nan padeh-padeh, sanak. Nyo ka lawik deh, nyo ka darek deh tu. Ah, akhirnya sampai. Sampai di Ah, ko lah doh, tatibo durian sanak. Ah, lah nyo bayia dek kawan nah. Wih. Banyak tajua. Wih, lah banyak lah tajua sanak. Ko yang spesial sanak. Yang rancak-rancak sajo mah durian eh. Ah, ko. Bara ciek ko, Juna? Ado 30, ado 35. Ado 30 sanak, ado 35. Ikuin sini. Ah, tu. Mantap. Ini durian rancak ah, tapi ya, sarik, Kak. Iya. Memang makik mama ipa taruih. Oke. Ui, kareh deh. Yo, kareh ini, sanak. Undi. Ganas masih mah. Balau tu gaya nan lai pitih dak ado tu. Kalau Danto tu nyo kurang makan durian so mah. Kurang? Awak kurang ya, kurang banyak. Itu durian di mana? Awak kapai nyo buka, eh. Nak masuk gaya Juna tu. Mantap dah, kawan. Durian mah, Jun. Atuh, ha, onde ko tukang durian yang mana sana? Untuk Mama Epa, apa dia lindak? Ah, ya itu. Ah, yang iko lah ambiak lah. Ah, iko dah, lah. Ah, lah. Asal dia dapek Mama Epa. Ah, tu. Nah. Ko durian yang bilo jatuh ko, balo? Ah, subuah tadi, Bang. Biasanya kalau subuh ko agak mahal, saya dak. Ah, kuah. Ah, tu dah apa tu? Bolong, Bang. Boleh dibaca. Ah, balah lah tu. Sap tu. Ha, tu ah. Ah, kuah. Kuah. Bang ko lah banyak ambok sanak, nyo bungkuih sapang ko sanak. Ah, kuah bang ko tukang jua sanak. Ah, makan lamak tu sanak. Odeh. Tambua-tambua. Jo gulai gariang kayak nama sanak. Itu lagi makan kita sanak ah, di Kadai Bambu Juna. Nah, udah gitu. Lagi makan lamak sanak. Nah, kuah apo kini menu mak kadai? Oh, lah habis mak kadai. Ado ikan lauik, ah, kuah. Goreng gariang. Nah, tu ah. Ado gulai gariang. Ah, tu bara porsi mak kadai? Makan di siko sanak, 20 porsi. Sambanyo buliah miliah surang. Ah, 20.000 maksudnya. 20.000 maksudnya sanak. Ah. 20 porsi dah kan, talok urang tu sanak. 20.000. Ah, tu. Mak kadai lah sadang serius sanak, sanak. Ah, sakanyang parik sanak. Sakanyang parik sanak. Ah, 20.000. 20.000. Ah, iya, kembali lah sanak. Tapi kalau nambah samba, ah, baru hitung sanak. Ah, iya, siap, siap, siap. Tambah lado lai dak betong sanak. Tambah lado jo sayua lain dak tu. Ah. Sudah rami sanak, ah, rami, rami, rami. Ah, kuah yang durian ado sanak. Ah, tu ah. Sanak, kito ka makan lah sanak. Ah, makan lah. Pagi sanak, eh, siang sanak. Ah, siang sanak. Ah, pagi menjelang siang sanak. Pagi menjelang siang sanak. Ah, siap. Dan di Kadai Bambu Juna, ah, apa?